Ameneyu ndani? Inu ndani? Wondani ameneyu? Ndi Yesu Mkango wa Yuda. Ameneyu nda nda ndani ameneyu? Ndi Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 3 May 2024, ulendo subtopic kumuopa Mulungu. Kunalinji msabatayi, believer? Mulungu wachenjeza, Mulungu wadzudzula, Mulungu walangiza, koma dziko langa lachita kutseka makutu. Ndiyamika Mbuye chifukwa cha ma comment ena machita kulira mu wiki imeneyi: "Abusa, Mulungu andikombere mtima, sinachite bwino." Misozi imagwa m'maso mwawo. Baibulo lina kuti Mulungu sadzaupepusa mtima osweka, koma ukaumisa mtima utadzudzulidwa, Baibulo nakuti udzaphulika mopsa kwambiri. Mudzapali anthu ena mangoti go deeper, go deeper, koma sakusintha. Kuumisa mtima choncho, uphulika, uphulika. Nsabatayi Jehova wanena, nsabatayi Jehova wadzudzula, nsabatayi Jehova walangiza, nsabatayi Jehova wavumbulusa zinsinsi za mpiri. Nsabatayi Mande timanena kuti kudziko kuno kukuyenda mzimu wachigololo, believer. Chinzimu ichichi, chinzimu ichichi, dzinthu dzafika pa worse. Anthu akugonana, amuna okhokha kugonana, akazi okhokha kugonana, mabanja mukumazemberana, anthu akugonana ngakhale ku ofesi, ena kugonana ngakhale mgalimoto ali pansewu, anthu akugonana mnyanjamu, anthu akugonana kuma workshop, anthu akugonana, akugonana, akugonana. Chinzimu chimene chi, believer, chaipa kwambiri mu Afirika, chaipa kwambiri. Chinzimu cha utondetonde, manyazi anthu alibe, akungogona nawo ngaziweto, sakuopanso. Utonde, utonde. Mama wagonana ndi wina, masana agonana ndi wina, madzulo agonana ndi wina, usiku agonana ndi wina, moti tsiku ije ikamatha, akazi 4, akazi 5, mamuna mmodzi, kumangogonana onga ziweto. Manyazi, manyazi, manyazi alibe, olopoyera, olopoyera. Ambuye atithandize kwambiri. Malawi yafikanso pa worse. Malawi ikuyenda mbulanda. Anthu sakulemekezanso matupi awo. Anthu akuyenda aledelede kale pa chinzimu cha chigololo, believer. Tikamanena chinzimu ichi chakula, dziko simalemekeza mavalidwe. South Africa yafika pa worse. Mozambiki bwa, believer? Ndivomereza kuti ndi Africa yonse. Kale lija mwina tinkati mwina ku overseas uku kwa mwana wa mzunguku, koma lero dzachita kutsikira ku Afirika. Mavalidwe athu mene tikuvalira, onga ngati lili kuchipinda koma munthu ali pa msewu, and zimenezo zimabwera kwambiri mzimu wachigololo ukachuluka. Dziko langa, dziko langa, zinthu zafika pa worse. Mzibambo, chifukwa chopanda Mulungu, tonde weniweni, tonde, manyazi alibe, mangothamangisa, mangota chezera usiku wonse. Muli ndi mkazi, muli ndi banja, bwanji chiwanda cha tonde chakulowani? Bwanji chiwanda cha chigolo chakulowani, believer? Mulungu achenjeza: lemekeza mkazi wako, lemekeza mamuna wako. Mulungu achenjeza: mukhutitsidwe nawo mabanja anu. Koma chinzimu ichichi chatondechi, chinzimu chimenechi Jehova chikunyansa. Chinzimu cha urambalarambala, cha unkhukunkhuku. Wina kundivomereza kuti, "Abusa, mamuna anga afika pa urambala, nkhuku kuchita thamangisa, funsira kudakalika kungona thamangisa pomwepo, ima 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 kwa, ima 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 ima." Chimamuna choipa kwambiri chafika pa urambalarambala. Ambuye akuthandizeni, Ambuye akuthandizeni. Ndi chiwandaro, ndi chinzimu chimenechi, chinzimu choipa kwambiri chongofuna kugonana ndi akazi ambiri, chinzimu choipa. Ena maposa akazi 5 ogonana nawo, ena makwanisa 10, ena makwanisa 20, ena makwanisa 100. Chakwathu kuNsanje kuno analipo wina, kalipo beka, amangolowa kufa dzimiyambo dzija dzachikalekale basi. Mamuna akamwalira, iye afika lineyo, ndisamala pano, ndikhala mamuna apano ndine kaboma. Adachita naye bwanji amene uja? Adathandizanso kwambiri kugawa marenda, ndiye boma dadzalowerera mkulu ameneyo ja. Kapano alipobe, sindikudziwa kuteko. Alipo anthu ena kudziko kuno agonana ndi akazi over 50 ekha. Chinzimu cha utonde, chinzimu cha unkhuku, out pa dziko langa. Ambuye atithandize. Mzimayi wina ndikulankhula naye pano, amuna amene agona ekha, amuna oposa 30 ekha, wina afikisa amuna 50. Chinzimu cha unkhuku, Jehova akukana, Yehova akukana. Chigololo ayi, akukana, akukana. Nditidamva Mulungu akulankhula kuti dzigololo dzina zidzikuchitika chifukwa chakupanda madongosolo a mabanja. Mene mabanja akuthera masiku ano, zifuka dzenidzeni palibero. Madzi akatentha kwambiri, "Wandipitsira madzi otentha," banja latha basi, pita kwanu. Ndiye Yesu akunena kuti zifuka zimenezi enanu mukayankha, mukayankha. Ndi chifukwa chothesera banja chimenechi. Banja kuti ndiwo udachulukisa kwambiri tomato, ndiye kuti basi zimangomveka kutsekemera, banja latha. Ndi chifukwa chothesera banja, nchifukwa chimenechi. Baibulo achita kutsindika pakamwa pa Yesu, banja sathe choncho, ayikapo chifukwa chimodzi. Haleluya, haleluya, haleluya! Koma tinakamba kuti ngati oyipa kuchoka, achoke, chifukwa zimayi ena ngaphada, zibambo enanso ndi aphada. Choka, atakachoka choncho, otsala ayisali pa mulandu. Wow, haleluya! Koma Mulungu atilankhula nsabata imeneyi. Nthawi ikhoza kunditheratu kungokamba za nsabatayi, chifukwa Mulungu adzudzula, alangiza, and sanachite mantha pakulangizapo. Haleluya! And lachiwiri manena kuti usabe, umbava iyayi, kusolola aa. Chinzimu ichichi chakula kwambiri pakati pa ana Mulungu, chinzimu chosololasola, chinzimu chakuba chakula, anthu oberana. Ndi Jehova anena kuti tili pa ulendo, Moses, Israeli chiwanda chakuba out, Israeli chiwanda chosolola out. Anthu akuberana, mabungwe mwakuberana, maministry mwakuberana, mabanja mwakuberana, pali umbava, pali ukatangale, chinzimu chakuba. Ena kuba kuntchito, ena kuba, akuba makampanimu, ena kubera makolo awo, ena kube, kuli kuba usati kwamasula, chinzimu cha umbava, cha umbava. Nde ena manguti basi ndi pologalamu ya bomayi, ati basi mwalandira nawo ndalama za mtukula pakhomo. Umbava rubeno, ndalama mugawana ni nzanu 2 million, kapena mulipo anthu okwanira atatu, pali 800 800,000, ndiye utumizire ndalama 250 ku nambala iyi, 250 kudai. Anthu ambiri alira nazo nkhani zimenezi. Banja tizalowa kale mmenemo, akuntumizira meseji yabodza. Ndi ayatero mane ndi atene mwakhala kuchenjeza, chonde. Chonde, kunoko ngati makastoma anu tili nambala yapadera. Ikangobwera nambala wambona kuti ndife akuofesi ya Airtel, musamayankhe. Mbava zachuluka, atambwana osagwira ntchito achuluka, amene angofuna kukolola asadagwire ntchito achuluka. Dziko langa anthu ambiri alira, anthu ambiri pano akanyangidwa. Wina mpaka nakunchosera nyumba yake malata. Bwanji? Anapita pa agent kuntengera ndalama zonse, kudzayang'ana mu foni, ndalama mulibe, ndalama zitapita kwina. Mbava inu amene mukuwabera anthu munjira zimene dzimukayankha. Mabanki, mmabanki mwanthu akulira kuba, ndi kubanki komwe anthu akulira. Nakumana nazo zimenezi izi, nakumana nazo zimenezi. Kuli zimbava zopsa, zimbava dzina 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 zinkagwira ntchito ku banki komweko kadzidachosedwa ka dzina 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 zinkagwira ntchito ku Airtel komweko kadadzithamangisa ka, ndedzasanduka dziganda ngadzongobera anthu. Anthu akulira, anthu akulira. Banja tikupanga ma update, eh? Ma bank account tikupanga update, machati ma phone number, anthu akulira. Believer, zikadzangofika pamenepo usamamuyankheso ye, wasayankha. Ndakutumizira manambala 4 pre pamenepo ndimene anthu ambiri akuberedwa. Osamayankha. Ukangomva zimenezo kuti mbava wachabechabe, out. Kutako ukamtulukira amadza kutukwananso, amadza enda kumananso. Kukuchitika ugandanga, kukuchitika umbava, anthu akuberana, anthu akulandana katundu, anthu akusolola, anthu akuba. Tina timene timatolatola kwa bwana tinachenjeza pano, ngati waona china chita chopempha kwa bwana ako, usati kungorola ponya mchikwama, ayi. Tisho sangorenga, ndi umbava, ndi umbava. Ena kutolatola misomali, ha basi, timakhomakhoma kumpanda kundife. Akangoweruka misomali matenga kale. Inu amene mmayika magesi nyumba za ena, pakatsala mapaipi kumangotenga uponya mchikwama, mawaya kutsala kutenga uponya mchikwama. Mumpemphekaye mwini yake, mwina ali ndi pologalamu ina mmawayawo. Pachulukanso mbava za anthu otithandiza kugwira mmanyumba, amangotenga waya yense, patsala zina kutenga uponya mchikwama kupita nazo. Umbava umenewu, muuzeni mwini wake. Misomali ya malata, umbava, mangotenga simenti, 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 mungoba, mangotenga. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Believer, mzimuwu wotolatola Mulungu akuukana, Mulungu akukana. Kunalinji sabatayi Lachitatu tinakambirana usanamizire nzako, chinzimu chonamizirana, kunamizira sine yayi, ndi wakuti wakuti achita zakuti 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 zakuti. Kuti kunzimu onamizirana utachosera nawo zintchito, ntchito zatha. Ndi chinzimu chabodza ichi, chinzimu chonena pawiri. Akhoza khala pa mitingi kukambirana ndi wina zokhudza munthu wina, amachoka pamenepo kamuzanso uja wakuti amanena izi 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 izi. Funso nkumari, poyamba pa nkhani inu konko munkayankha bwanji? And zotsatira zake anthu akuombana, anthu akulumana chifukwa cha chinzimu chabodza, kunamizira wina. Achemwa amakunenani, achemwa wakuti amanena zakuti, achemwa wakuti amanena zotere. Zotsatira zake anthu alumana, anthu agwebana chifukwa cha chinzimu chonamizirana. Wina adanamizira nzake kuti adaba, zotsatira zake wina adamangidwa koma iye sadamangidwe. Kunamizirana, osamanamizirana. Ena masokoneza zibwenzi zaini, kunamizirana. Amene mukumfuna mumkwatireyi ali mkhalidwe lotere, ali ndi mbiri zotere, kunamizira nzako ayi, bodza, kuyipisirana mbiri ayi. Jehova akukana, akukana. Ngati nzanuyo apeza mwamuna, tangompemphererani, mfunireni zabwino. Koma mukamati tonse tikhalabe chimodzimodzi, nzanga akapeza mwamuna ndiye ineyo ndisekedwa, chinzimu chimene chinchoyipa kwambiri, chinzimu chimenechi. Nzako akapeza ntchito, leka apite ku ofesi, koma zoti ukafike mpaka na kwa bwanache kuti bwana mukulemba uyu, Ndiye kuti musamale kwambiri, ofesi yanu sikhala bwino. Zimene zizapangisa anthu ambiri kuti usabe munyengo zokulukutika. Chinzimu chonamizirana, anthu akunamizirana ku dziko kuno, anthu akunamizirana. Ambuye atithandize. Kwadzadza bodza, kwadzadza bodza, namizirana. Ah, tchale aja ine ndikuwadziwa kwambiri, A to Z. Atchale aja. Aha, bwanji amene ajatu ndalama, amakonda ndalama. Chinzimu chonamizirana. Ndimudzimfunse kuti iwe adakupempha, nanga udapasa zingati? Sikuti amakonda ndalama, iweyo waperekako ndalama zingati kwa iwachi? Chinzimu chonamizirana. Azitumiki ambiri anamiziridwa, anamiziridwa. Ena pofuna kuononga utumiki wa wina, kudzuka ndi chibodza chonamizira. Kodi mwamva? Mwamva zimene zachitika? Abusa akuti akuti apereka mimba, kongofuna kumuyipitsira munthu mbiri. Ah, kodi mwamva? Mwamva kuti atchala janga kunyanja? Tainani manena pano, chinzimu ichi ichi nchonama, ichi chonamizirana. Mukamati atchale onga kunyanja, mudakumana nawo iniyo kunyanjako? Munkataniko kuti mundipeze kunyanjako? Mudandipeza kunyanjako ndili ndi nsomba, ndikusamba, ndikuuluka, ndiku chinzimu ichi chadzadza kwambiri. Chinzimu ichi atifuna tiuwononge utumiki umenewo, tiuwononge utumiki umenewo. Utumiki wa Mulungu lusimuko muyesayesa, simuwononga, mulimpana Mulungu. Chinzimu chonamizirana, osamanamizirana. Amene ajamadya kwambiri. Haleluya, haleluya, haleluya! Usanamizire nzako, usanamizire, osanamizira nzako. Mulungu akukana. Dzulo timanena kuti chinzimu chosilira, ndiye yawo achita tsindiza. Usasilire nyumba yake ya nzako, usasilire mkazi wako wa, mkazi wake wa nzako, osasilira mamuna wa nzako, osasilira ofesi ya nzako, osasilira suti ya nzako, osasilira dress ya nzako, osasilira galimoto ya nzako, osasilira. Mulungu akukana, akukana. Chinzimu ichichi chosilirachi chaononga zinthu. Chinzimu chosilira, ali pa banja kale koma kusilira mkazi wanzake, mkazi wanzake. Ukadakhala mkazi wanga ndiwe, akadakhala mkazi wanga wa ine ameneyi. Mayina kupaperekedwa chipongwe ndi amwano. Koma ndi zabwino zimadyedwa mpumbwa, chimanga chimalola opanda mano. Mutanthauza chani? Mamuna nzanuyo mano alibe, sakumuyenera. Chinzimu chosilira. Ambiri aononga mabanja awo kusilira, ambiri zinthu zasokonekera kusilira. Believer, nsabata imene Mulungu atilankhula, Mulungu atichenjeza, tisakhale anthu achimasomaso ayi, anthu osilira. Aa, musamakhale wachilakolako ayi. Khurisidwani mkazi wanu, mkazi wanu ngwabwino. Khurisidwani mamuna wanu, mamuna wanu ngwabwino. Ngofanana zibambowa, ngofanana zimayiwa, koma chiwanda chikakugwira, chiwanda chikakugwira, umangofuna kuti ulowane ndi wina aliyense, ugonane ndi wina aliyense. Dzulo mmanena pano, alipo wina chiwanda chikamgwira ichi, asaone mzimayi akudusa, thupi lacho osapeza bwino. Believer, ndi chiwanda chimenechi, ndi chiwanda kusilira. Chinzimu ichi chakula, anthu akusilira ngakhale zithunzi pa FB. Kungopeza chithunzi pomwepo, request kale, ukhale nzanga, ukhale nzanga. Chinzimu chosilira, pomwepo ambafunsirana uli pa banja. Chinzimu chosilira. Pa WhatsApp pomwepa, kuteko chinzimu ichi, chinzimu chonse chikakugwira pa WhatsApp. Mukudziwa mma DP mu anthu akuyika akazawo. Wina mukayang'ana mwati ni mkazi amene naye nifunse, wasadziwa kuti kufunsira mamuna nzako ye. Chinzimu choyipa kwambiri. Ambuye atithandize. Ndi chinzimu chonyansa kwambiri. Mulungu atithandize. Mwana Mulungu Yawe atithangatire, Yawe atithandize. Chinzimu ichi chakula kwambiri. Chinzimu, chinzimu, chinzimu chosilirachi, mpaka nadovu pa chithunzi, chithunzi chenichenichi cha pa WhatsApp, mpakana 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 kuchimwa nacho chithunzi, kuyang'ana chithunzi, mpakana kungona mkazi m'malingaliro. Kutekwa azimayi ambiri, mukadadziwa kuti mmene anthu akugonerani m'malingaliro, mukadachita mantha. Ndikunena ndi wina azimayi, azibambo amene akugonani m'malingaliro oposa 100 adangoona WhatsApp anu, mmene mukuonekera, nkhope yanu, mmene mwayimira pomwepo. Wina m'malingaliro mwache adathana nanu. Kuteku wina apita ku gahena chifukwa cha nkhope yanu. Adathana nanu m'maganizo. Chinzimu chosilira, chigololo cha mumtima chimene Khristu adanena. Dziko kuno, dziko kuno kukuchitika nyansi. Kudziko kuno kungokumana ndi mkazi amene adali naye ku college, gululu. Ah, ah, uli bwanji? Uli bwanji naphiri? Ulipo? Nayenso ati ndilipo. Ah, ah, kodi ulipo Mr Chimwala? Ati yes, ndilipo. Kungomuyang'ana kokhako basi, asilira kale. Ndi mkazi akumfunsa, unakwatira? Haleluya! Ndi amba kandakatamusa aya ya yes, ndampeza pongodikirira. Kudikira cha ukamati ndampeza mkazi pongodikira, kuteko ena anu azimayi, mamuna anu adayankha choncho, ati inuyo mpongodikirira. Nayenso akumfunsa mkazi, wakwatidwanso? Adangopezana ndi kenakache kobalalika, pano tikupempherabe. Uli nana ngati? "Ah, mwangozi ndangobereka naye ana awiri." Uli naye pano? Eh, koma ana awiri wabereka mwangozi, tikungodikirira kuti ndimpeze wanga weniweni amene akuoneka ngati ah, sindidachoke mwa iye, sitikugwirizana, tikumagwebana zoti ndidachoka mwa iyeyi. Ah, kaya. Chinzimu chosilira, chinzimu chosakhutitsidwa, chinzimu chachilakolako. Sungayankhe kuti uli pa banja, sungayankhe kuti uli naye kale wina, sungayankhe kuti ndi mamuna wanga ngwabwino kwambiri, sungayankhe kuti Yawe adandidalitsa kale ndi banja. Bwanji mukuyankha mopotoloka? Chinzimu chosilira, chinzimu chachigololo, chinzimu choyipa kwambiri chimene chaononga dziko. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Chinzimu chogonana ndi zithunzi, out mu dzina la Yesu. Chinzimu chofunsirafunsira pa WhatsApp, out mu dzina la Yesu. Azimayi ena amabwera kudandaula, abusa akundifunsira pa gulupupa. Eti mzibambo ali kwa South Africa, mkazi ali kumulanje, and mkaziyo ali pa banja lake. Mzimayi, mzibambonso South Africa, ali pa banja, koma ali pa WhatsApp. Angoona chithunzi, awa nditenga mtima anga kwambiri, ukhale chibwenzi. Mudzigonana bwanji? Uyu ali kukwamwe kumulanje, iwe South Africa, mudzikumana bwanji? Mpaka na ndalama kutha, akangolandira pamukulu izo zipita, sadamuone nkomwe nkomwe, mpaka na banja gwede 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 gwede. Nayenso mkazi demand, mwezi uno, mwezi uno ndikufuna mundigulire, ndikufuna fridge. Mpaka naigula, itumiza iyo ibwerayo. Mwezi uno, mwezi uno bwanji, ndikufuna chani, washing machine. Mpaka na munthu amba kukulukutika, mkazi akudabwa, zikuchitika zinchani? Sadamuone, sadakumane, chuma chupita. Nimati ndilize khwerere chinzimu chimenecho, uchikanizo, uchithamangise. Nthawi sili mbali yathu, believer. Wiki iyi tiombe mkora motere. Zonse zikuchitikazi ndachipeza chifukwa: palibe kumuopa Mulungu. Anthu sakuopa Mulungu. Ndikumanga wiki imeneyi, tikuomba mkota mu wiki imeneyi. Ndimati ndichite chokukudandaulirani, muopeni, muopeni, muopeni. Ngwamkulu kwambiri ameneyi, ngwamkuluyu. Mwana wanga wina intercessor, Mulungu amaonetsera zimene zidachitika pa phiri la Sinai. Mulungu amene ngwamkulu kwambiri, believer, ngwamkulu, and sitingathe kufotokozera. Ngwamkulu uyu, ngwamkulu. Muopeni, muopeni, mulemekezeni, mulemekezeni. Zikuchitika zonsezi, anthu ochoka tchalitchi koma nkumachitabe zigololo, nkusamuopa Mulungu. Pa ulendo wopita mparadizo, tikhale opa Yawe, tikhale onthunthumira pa Yawe, tiope ndi kuchita mantha pa mawu ake, tilemekeze mawu ake, timuope. Exodo chapter number 20, ndikuwerenga verse number 18. Baibulo ikunena kuti, "Ndipo anthu onse anaona mabingu ndi zimphezi ndi liwu la lipenga ndi phiri likufuka. Ndipo pamenepo anthu ana ndipo pamenepo uh-huh. ndipo pamenepo anthu anaziona nanjenjemera, naima patali. Ndipo anati kwa Mozesi, 'Mulankhule nafe ndinu, ndipo tidzamva, koma salankhule nafe Mulungu, kuti tingafe.' Ndipo Mozesi anati kwa anthu, 'Musaope, pakuti Mulungu wadza kukuyesani, ndi kuti kumuopa iye kukhale pamaso panu, kuti musachimwe.'" Ife mukumva peta chosamutu, kuti kumuopa iye kukhale pa inu, kuti musachimwe. Vesi yomalizira, 21, "Ndipo anthu anayima patali, koma Moses anayandikiza ku mdima waukulu kuli Mulungu." Muopeni Mulungu, njenjemerani pamaso pa Mulungu. Si size yanu Mulungu. Mungamachoke kuzigololo nkudzayimanso kuguwa ndi Baibulo nkumanena kuti "Praise God." Zikundikhudza ine. Anthu alibe mantha pa Mulungu, alibe mantha pa Mulungu. Anthu sakunjenjemerani Mulungu, akumtenga ngati size yawo. Zona amamamamamama, muchoka zigololo nkudzayimanso ku praise, nkumatsogolera nyimbo za worship. Kumuopa Mulungu kwasowa, kumuopa Mulungu kwasowa. Anthu oganiza kuti Mulungu sakuwaona, amaona zochitika pansi pa nyanja, amaona zopezeka pansi pa mapiri. Jehova palibe chombisikira. Mene mumagonerana ndi amuna ena akuona, koma anthu mantha alibe. Akumpembedza Mulungu ali ndi dzitumwa, ali ndi dzinyanga, ali ndi dzindondocha. Akumpembedza Mulungu mnyumba mwawo atasiya mafano. Akumpembedza Mulungu ameneyi arapha, arachita zoyipa pamaso pa dziko, koma akafika mtchalichi, haleluya! Jehova anena kuti mumuope, mumuope. Baibulo ikunena kuti Jehova atatha kulankhula, Jehova atatha kunena, atapereka malamulo onse, malangizo a pansewu, tiyende bwanji pansewu, tichite chani pansewu, zovomerezeka ndi ziti, zosavomerezeka ndi ziti, tiyende bwanji ngati ana Mulungu, tivale bwanji ngati ana Mulungu, tipemphere bwanji ngati ana Mulungu, mabanja athu tikhale bwanji ngati ana Mulungu, ngati a praising team titani, titani ngati akwayala, ngati adzitumiki titani, Jehova anena pa phiri la Sinai, Baibulo nakuti padali kung'anima, padali mphezi, padali kugunda, padali kufuka, padali utsi. Yawe akulankhula ku mbumba Israeli. Atatha kunena kuti dziko lonse Israeli adaopa nanjenjemera, adati, "Bwa Moses, uzilankhula ndi ife ndiweyo. Kuyambira lero iwo dzinena ndife, iwo dzinena ndi Mulungu wako. Zikuoneka kuti moyo tingaupeza utanena ndiwe, koma Mulungu akamatilankhula daily chonchi, tifa ife, tikhoza kufa." Tikhoza kufa. Sitidazolowere kuchita kugunda mphezi, kumenya chonchi polankhula lamulo limodzi, chifukwa believer, kunagunda, kudali kung'anima utsi, kudalibe mtendere. Kumachita kugunda ziphaliwali, kumenya akabati kuti usaphe aliyense kunje, mimba kuchita kumva, marumbo akuti achina chake chikuchitika. Israeli idanjenjemena, achita mantha pamaso pa Yawe, nanena kuti, "Kuyambira lero ukanena ndiwe Mose, tidzimva, tidzimva. Iwe ndi Mulungu mudzilankhulana." Andipempha imene idamveka. Nchifukwa chache aMoses ndi amene akulankhula. Believer, tikamayima pano timayimira Moses kuti Mulungu anena izi. Mulungu akamatipasa message imeneyi, akamatipasa message, Mulungu amachita tsindika, adachita kunena okha kuti Moses adzinena. Tikamayima pano tikuyima malo a Moses. Yawe atipasa katundu, tichenjeze. Leka kusilira. Ukakulabe mtima ngati sulapa, kufa choncho akakutentha. Siya chigololo, siya kusololasola, usamapembedze mafano. Tikuyima malo a Moses, adachita kupempha okha, "Kuyambira lerolo udzilankhula ndi Yawe ndiwe, ndipo ife tidzimvera mawu ochoka mkamwa mwako, ndipo tidzitsimikiza kuti dzachokeradi kwa Yawe, dzachokera kwa Yawe." Believer, zimene ndinenazi, Mulungu andisenzesa katundu, andipasa zochuluka kuti ndichenjeze anthu a mtundu wanga. Tembenuka mtima, lapa pada. Jehova sakufuna, muope Jehova. Moses anati Mulungu achita zimenezi kuti kumuopa kupezeke pakati panu. Phada anachuluka, aliyense umangoyenda alisani m'manja. Phada anachuluka, mangogonana ngati ziweto. Phada anachuluka, kuberana milandu idali pwirikiti pakati panupa. Phada anachuluka, kunama, kusolola, kupembedza mafano a Chiijipiti inali pakati panupa. Phada anachuluka. Yehova achita izi kuti anene ekha, kumuopa kupezeke, kumuopa kupezeke. Ndimalilise khwerere, muopeni Jehova. Believer, dziko langa ambiri amaopa abusa. Abusa nduna, abusa nduna, basi umazembera abusa. Musamazembera abusa, koma muopeni Yehova. Bwanji mukuopa azitumiki? Mudzimuopa Yehova, akuona Jehova. Ena amaopa amunawo. Ah, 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 amunanga ii, akaimva nkhani amunanga ivura. Ukunena za amunako osati Mulungu ye. Ii, nkazanga kungomva kuti ndamba kugonana ndi wina, he, amene oja ndina bandala ngwa mulomo. Mukuopa akazanu, mumaopa akazanu osati Mulungu ye. Eh? Mumaopa bishop. Ah, kwa master akangomva ndi chosakwaya osati Mulungu ye. Simungamuope Mulungu, mukuopa kwa master, mukuopa chairlady, mumaopa abusa, mukuopa adadi osati Mulungu. Eh? Mukuopa ndani? Mukuopa ndani masiku ano? Muopeni Jehova, muopeni, muopeni, musachite phada, muopeni. Moses akunena kuti musachimwe, mumuope Mulungu. Mukaopa abusa mudzichimwabwe fa. Mukamva abusa pita South Africa, mudzigonedwa. Mukaopa amuna anu mudzichimwabwe, amuna anu ankakuntchito South Africa, mudzingogonedwa. Mukaopa akazi anu mudzichimwabwe fa. Akazi mwasiya kumalayo, mupita kunja mukagonana ndi akazi ena. Mukaopa munthu mudzichimwabe, mukaopa Mulungu simudzachimwa. Bwanji tikumane sabata ya mawa? Wiki imene ndikupita kuchikwawa, ninyamuka Sande kupita ndikubwera, mapemphero ku branch imodzi. Atate atitsogolere, tipempherereni. Atate, lolani mwana wanuyi aope inu osati munthu, mdzina la Yesu. Oyera mtima tenkhe kuti amen and amen.